Jangan lupa subscribe sama tekan tombol lonceng ya. Subscribe sama tekan tombol lonceng ya. Oke. Kali ini kita sedikit mengulik lagunya Budi Doremi ya. Lagu ini aslinya main gendrong ya kalau enggak salah. Main. Jadi untuk di lagu ini saya ngambil dari D, tetapi untuk menyamakan stem gitarnya, kalau
Kalau stem gitar standar, dia mainnya dari F ya. Dari F. D, D, F. Inginkan ku lukis senja. Ini dia di akris ya. Tapi saya mainnya dari D. Oke, kita akan coba bedah sedikit untuk chordnya ya. Nggak usah berlama-lama. Intro. Ini 0 ya, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi di sini saya main dari fret 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fret 7 ya. Fret 7 tali 2, naik ke atas, fret 6. Saya ulang sekali lagi. Begitu ya. Kita masuk ke chord. Saya akan buat di atas sini, di mana nanti tim editornya yang buat ya. Baik dari dia ya. Saya akan coba di versi saya saja. Ambilnya dari D, terus G-nya, D-nya saya tetap ke G. Nah, ini seharusnya D on G ya. Hanya begini. Saya biasa lepas. Dia biasa dia. Ke B, B minor ya. Tapi ambil saya di sini. Bassnya di B. Tali 3 fret 2. Tali 2 fret 3. Harusnya D on B ya. Ini E7, E minor 7. Oke, saya ulang. Di D, tapi tali satunya dilepas ya. Terus di G, D on G. Kali duanya di open saya. Ini ya B nya B minor nya kayak tadi. E, E to E minor 7 saya pakai. Oke, kita masuk ke ref ya. Inginkan ku lukis senja. G, E. E, E, A, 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 sorry ya. A. Bassnya F kira. B, yang kayak tadi.
lagi rap. Ah ya. F Chris nih bassnya. Tadi D on B minor. Oke, untuk chordnya seriusnya cukup, tinggal diulang-ulang aja. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum.